Sanibonani, molweni, ndinamkela ke ezaseTV ngesiXhosa. uLinda Mkhonto yinduna ke leyo ke guys, ifike ngobusuku kuloSibongile, ihamba nabanye ke iqhuba umhlambi weenkomo. Umbamba umbuze ukuba kuxeshani le nto uzothi gqi kwam nomhlambi weenkomo, ethi noba ungenza ntoni andizifuni, ndifuna umntana wam. Induna ithe ke, hayi bo Mbambo, khawehlise umoya. uSibongile ndixelele uba uyaphila and urayithi. Umbamba uthe leyo ke ndakuyikholelwa xa ndibona umntanam engena ngalaa geyithi ephilile esithi kum, sawubona baba ngiyaphila. Induna ithi nazi iinkomo. Uthi umbamba ndithe andizifuni, ndifuna umntwanam. Induna yeyonyanya ke imbuza uba uthini ke ngamasiko la ethu. Kuye kwafika ukwenzo ke apho sekhwaza induna ke ibuza uba kanti umthetho wakho lo awuva na, kuthiwa akufunwa nkomo apha, kufunwa indodakazi. Watsho ke ethi ke mamela futhi, uba awumboyisi uSibongile ikhona into ezokuthusa. Wawudelela ke induna yabo ibuza kothusa mna, yintoni ongandothusa ngayo? Wathi omnye, sizawuvala umgazini uzowubona. Wathi omnye, hayi andinamsebenzi naloo nto because umgazini naniwuvalile, abantu basexhobe babephila ngantoni ngoku naniwuvalile nini? So akanamsebenzi naloo nto, into ayifunayo yena kukuba uSibongile makatshatele kwakhe. Eyabanye abantu bazoluza imisebenzi, yeyona nto angayihoyanga leyo. Watsho ethi ke mamela ke mfana, uzincede ungakulinge wenze into engeyiyo apha. Ngoba ukhe wenza nje into engakho rayithi uzondibona kakuhle uba ndibhinqa ngayiphi into. Hayi ke wabe sexelela ke abantu ahamba nabo ke into yoba mabahambe neenkomo zabo, esithi ke kukwenza ndikujongile wena. Ukwenza ke guys uvele wabonakala efike ngemoto eca kweyadi yakwanduna. Apha afike khona kuvaliwe ke igeyithi, kukhona kunogada okhoyo ke oye weza azomhlangabeza ezombuza uba mfana ufunani apha. Wathi omnye ndizofuna intombi yam uSibongile ilapha ngaphakathi. Ubhuti ke lo besegeyithini umxelele into yoba induna ithe, wathi ukwenzo yeyi andinamsebenzi nenduna uba ithini, ndithi kuwe ndizofuna uSibongile apha. Hayi ke wabe sephuma kumfana esemxelela uba mamela ke ndoda, njengangoku uzofuneka wena uphinde apho usuka khona. Wathi ukwenzo andiyi ndawo ngaphandle kwesithandwa sam. Umfana ke uvele wabiza abanye ke, abanye uba mabeze basondele. Wabe semxelela ndithi ndiza kunika ke into elula, kuba siyenze lula le nto okanye siyenze ibe nzima, ungazikhethela kwezi zoyi-2 ke wena ke. Ukwenza ke uye wabona into yoba hayi baninzi aba bantu mhlawumbi bazomohlula, wahamba. Uthe xa eqhubeka ke hambe bafulathele sayemotweni, wafika esithi, wathetha lo mfana esithi hamba, ethi bhotela. Andiyazi ke nam uthetha ukuthini, kodwa ke indlela bemgezela ngayo ke le. Yho, wonyanya ke guys ukwenza wajika ethi, uthe xa ethi uyavatha kulo mfana, yho hamba mandisisigora laa ndoda. Wambamba wamjija ingalo, wambetha wambeka wade wabhukuleza ebebhuquza phantsi guys ukwenza emhlabeni, ubethwe unegazi apha ezimpumlweni uyopha. Ingalo iyaqaqamba, kuthiwa makaphakame ke akakwazi nokuphakama nokuthini. Uthi ke ngoku xa sethetha, umthetho wenu yinto eniyenzayo nale nakule xopho yenu, nizibiza ngamadoda kodwa umthetho wakhona. Athi ke andiyindawo ke mna ngaphandle koSibongile, ethi ningabafana futhi nina ningomadoda, ayikho le nto leyo. Bathe ke makayifake entloko ke yoba induna imthwalile uSibongile, leyo ke into ayizujika. So umakoti ke lo ntombazana incinci ibihlala noSibongile phayana imbonile ke bethwa ke ukwenza ibisuka okha amanzi, yaqhubeka yawungena endlini. Bamshiye kuloo geyithi ke ukwenza ecela into yoba bamvulele, khange bamvulele kwayena. Ubengakwazi ithi bhuti ndiyacela, bhuti ndiyacela, khange bammamele kwabona. uNomfundo ke njengamntu kubonakala esexopho ebekwinto nomthandazo kaSibongile, uyile ke kwatatomBambo apho ke uvelana ke noMbambo ngayo yonke into eyenzeke kuSibongile. Uvuma ke umbalisele ukuba ke induna ifike izothembisa ngeenkomo. Uthe ke kodwa ngoku yonke le nto seyibona uba ayisalingani nayo, funeka ayise enkosini uqobo lwayo. Endlini ke umakoti lo ufikile ke kuSibongile, uSibongile enyuka nje apha endlini engazi uba makenzeni. Wambalisela ke into yoba ukwenzo umbonile bemhlanganyela egeyithini. Kwakubi ke kuSibongile befuna ukuphuma kwangelo xesha ke. Wathi omnye ungaphumi ngoku, but kuye kwathi xa kutshona ilanga bazama ke iqhinga loba uSibongile funeka eqhweshile. Bathe ke besazama ukwenza loo nto baphazanyiswa kukukhwazwa ngumamazala wabo ke wabeSibongile, baleke ungena ezingubeni. Ofike ezokroba kabuza uba omnye wenzani. Wathi omnye, hayi bendizojonga uSibongile uba urayithi na. Umile kumazala wabashiya ke, washiyeka kusisemxelela kuSibongile into yoba mamela ke, ungakulinga uvuma umiswa noba sowumiswa ngubani, ubaleke ibe ngathi nje awukho rayithi. So baqhubekile ke neplan, bethwalisana iqhiya. Asazi ke noba izopasa na,
ngoba iphele uSibongile esalungisa engekaphumi. Enkosi, ngicela subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.